Ani Bharatiya Janata Party banner romani chwng kha khukbai lamsogo. Bande Mataram. Bande Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Amit Shah jindabad. Modi ji jindabad. Amit Shah ji jindabad. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। Hambai. Ang Rayon Debbarma, 2012 ni simi chwng party IPFT o kwbangma salno chwng khai phaio. Tini chini Khumulwng division ni netrite chini Khumulwng amchaio chwng tini 95 family ebong 340 voter chwng tini chini Da Sikang, chini Da Robindro, tei kwbangma chini Khumulwng division netrite chwng tini IPFT no yakarwi tini Bharatiya Janata Party no chwng somorthon khlaiwi bwskango chwng Khumulwng amchaio Bharatiya Janata Party no bini janda no chwng tisawi o Khumulwng amchaio kwbangma chini Tiprasani development khlainani o chwng sohojogita khaina hwnwi chwng tini Bharatiya Janata Party o chwng jogdan rwo. Mo nang koina muchungo chini tini phaimani loge loge chwng bai kwbangma borok contact khai tongo. Bwskango bo chwng haino hai Khumulwngo prai 300-400 family hai chwng jogdan ma phinai, bwskango chwng nugwi manai aborok. Moni bagwi aswkno jotono no hambai. Joto yapha kharap lainai palkhe. आज 19 मई 2023, संपन्नगर कमेटी की हॉल पर टाकरजला और मांडाई का तरफ से बीजेपी पार्टी में ज्वाइनिंग किया। मांडाई, टाकरजला और तिपरा मोथा आईपीएफटी का जो लीडर है, बहुत संख्यक लेकर आज बीजेपी में शामिल हुआ। तो ये यही मैसेज है, तिपरा लोगों के लिए मैसेज है और इंडियन पीपल के लिए मैसेज है। मोदी जी का नेतृत्व में जो देश आगे बढ़ रही है, सबका साथ सबका विकास और देश को उन्नति शिखर में लेने के लिए मोदी जी जो कोशिश कर रही है, ये कोशिश पर हम सब एक है। और आने वाला दिन में त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा जो सुपर स्टेट बनाने के लिए मोदी जी ने जो कमिटेड किया था, वो सक्सेसफुल करने के लिए आज हम सब मौजूद हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले दिन में और भी तिपरा मोथा और बीजेपी बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी सुनकर बीजेपी में शामिल होगा और त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए, सुपर स्टेट बनाने के लिए हम सब एकता होगा। मोदी जी का नेतृत्व में ये त्रिपुरा प्रॉस्पेरिटी, ट्रैंक्विलिटी और डेवलपमेंट जो हो रहा है, इसको और भी कंटिन्यूअसली ये त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए हम लोग कोशिश जारी रहेगी। यही आज का मैसेज है और हम सब वेलकम करते हैं जो तिपरा मोथा का तरफ से, तिपरा मोथा का ही, आईपीएफटी का ब्राइन ब्रदर और तिपरा मोथा का संताराम ब्रदर, वो दोनों का लीडरशिप में और बहुत सारे फैमिली वोटर्स वहाँ पर ज्वाइन हुआ। इसलिए मोदी जी को और जेपी नड्डा जी को, अमित शाह जी को और त्रिपुरा का जो पार्टी का प्रेसिडेंट राजीव दा, चीफ मिनिस्टर माणिक साहा, सबको हम आगे रख कर ही ये त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाना है, यही आज का मैसेज है। Thank you all. Tini Mandai ebo tai Takarjala mondolni bisingoi IPFT tai Tipra Motha yakaoi je BJP phainai rokno chwng lamsokha. Tabuk chwng je borok rok phaijak, borokno chini party ni wngwi chwng borokno tini lamsogwi kha kuphur bai chwng baino panjale samung khlaiwi phainai salo Modi ni je uansukmani no tai Tripura rajyoni Chief Minister Doctor Manik Saha ni uansukmani no abono samung khlainani bagwi protekta prokolpo chini borok rokni nogo sogwi rinani bagwi tini je khapang srangwi je phaimani abono chwng lamsogo. Tai phainai salo chini tini hahai je borok twi kakhlai twi, harwa kakhlai twi je bai phaimani hahai chini 227 poribarni borok 400 ni upor je voters tini phaimani hai khlaino chwng taibo phaiwi phainai by election, chini parliament election, village committee election ni swkangno ang uansugo CPM, Congress, Tipra Motha abo nil wng thangnai paharo. Aboni bagwino chwng uansugo tai tinini simino chengkha, i chengmani abo 6 mas rokni bisingono abo sijak thangano. Phainai salo parliament election o kainwi kainwi no chwng Modi jino MP upohar rina abo tinini simino chini clear wng thangkha. Je Khumulwngni phainai tini uansukha saka, Khumulwngo oboni silebo taibo kotor khlai joining program khlainai shortly, abo tini just chengmani simi se phainai sale taibo wngnai hinwi chwng kha kwrak wngjak. Tai uklok usloliya bwskang agok thangwi somosto chini borokni manthai sathai hukumu mukumuno joto khatorwi tonna bagwi bwkha chongjak, abono chwng borokno lamsokha, hambai. Sir, kaisa swngmung, nwng to kwtal Jonojati Morchani GS mankha. GS mamani yagulo Jonojati Morcha nwng bo bahai khe swkang ri tlangnai? Jonojati Morchani taisa GS wngphamani result no hai ta, ha kakhlaikha, hagrok kakhlaikha, buini bodol baikha. Tini wngdrobo se aswk hwnkhe bai phainai salo naina bo taibo tamungno. Aswkno hambai.